Iba, no tengo agua. Iba, no hablar chichigo, pero está jarineando, vean. Y ustedes saben que cuando está jarineando no puede volar chichigua. Miren. Miren la lluvia. No se puede volar chichigua, ustedes saben, así que tengo yo algo, ya me voy a poner que tengo que. Gente, en el día de hoy yo estaba para la escuela, miren, me tocaba deporte, miren, me tiré, me dice que estábamos jugando pelota. Entonces vamos a ponerme aquí. La profe me regañó por tener esta pela exótica, exotiquita, gente. Que yo no soy hombre, que verdad yo no soy hombre. Mire, si ustedes me lo conocen de pintar, solo novia mía que me tiene de relajo, vean. Un subo que yo soy. Pues sí, me gusta ponerme suave siempre. Pues sí, hoy van a grabar un video de chichigua, pero como está, pues ya puedo dejar dinero, pero como quiera, está lluvioso ese día y uno huele a chichigua, un terreno, un terreno, pero entonces no vamos a poder porque no vamos a encharcar. Uno huele a chichigua en un terreno que no hay ni alambre ni nada, pero está lleno de lodo seguro, entonces, ¿qué vamos a hacer? Está lleno de lodo. Así que miren el video. Y de nuevo, estamos aquí. Entonces, puedo hacer nomás ahí que no quiere que lo enfoquen. Aguantar, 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 aguantar. Mami, pero yo siempre hago todo lo que sirva. Mi video siempre, yo voy a subir todo chichicos, pero como estaba jarineando, no lo pude hacer. ¿Usted me entiende? Tengo que pararle a usted. Y no te estoy grabando la cara, por si acaso. Mira, te estoy grabando de la mitad para abajo, no te estoy grabando la cara. Gente, discúlpeme que mi mamá no habla, eso es que le tiene miedo a la cámara, ya no quiere que la grabe, que después la ve mucha gente. Vamos a darle para acá, espérate, que no se vea, ya saben. Gente, déjame ir al baño, vamos a hacerle, no corta aquí, déjame ir al baño. Y acabamos de salir del baño. Mami, ¿qué tú vas a hacer de cena? ¿De cena qué tú vas a hacer? ¿Qué tú vas a hacer de cena? ¿Qué de algo? Cena. ¿Tú vas a hacer arroz? ¿En qué? ¿En qué? Pero que yo no estoy grabando, yo no tengo pandemia. Yo no tengo pandemia la cámara. Ustedes saben cómo son las mamás dominicanas, que no quieren estar diciéndole vaina a los hijos. Pero vamos a poner el video aquí para que ustedes, para yo comer. Porque es que se lo corto hoy porque no hay nada. No hay nada con que entretenerme, así que hablamos ahorita.